khul masa amagi apikpa kaithel masa amadani pungkak sauraba nupa masa ama mathanta naitom tana satlamme asum satlambadagi nupa masa adu ikhang khanghodana khonjel thokna noklakhi nupa masa aduna noklakpagi khonjel tabada kaithel masa aduda lairamba khunjasing adu ngangna saknaramba potchei ensang napi leinarambagi mamal hundok hunjin taunaramba pumnamak lepkhiduna tumin nupa masa aduna leiriba adomda yengnaraklamme khunjasing adu mipaibasu phawi handak mukna kana amuk sigadawriba numit adugi numidang adu khul adugi khulakpagi masanupa atomba adu sire haiduna khulduma koichen chenai koilang langnei apikpa khul oibana kanagi imungta kari thokliba kari tawriba amaga ita tanai nupa masa aduna angang oiringai asumna mahakna nokpa matamda misi mina thokpa asi kayarak yaukhre adubu kanamatana thoina khanjilute aduk sanana thokpa thodokni khalubani adubu nupa masa aduna pungkak sauroklaba adu phauba adomna taroklaba adudati khunjasing aduna nupa masa asibu kiba hangoiba phaungnaraklamme sahi kharagi mamangni nongju thagi mayai chansilakpa matamne ahingdu nongsu phutit phuba makhai haitharamme khangpoksang amagi manungdana mirolabi nupi amana makum matha suraduna angang unagadabagi kanna mayoknabi amaibi kauduna hotnaramme manembok adusu nungsa thijaraduna kochen chenduna hotnajai pokadoriba angang adugi mapa oigadoriba adudi masawai sangrabi mahaki loinabi amadi ahal oirabi mama aduga khangpoksang aduda thanamduna leita laira tanba achouba singjau ama kakpa langphaida chatkibani mayoknabi amaibi aduna hotnabiduna mironbi mama adu masanupa ama unaramme adubu laibak thibana mama adudi angang adu hek unabaga pokpada ngariba masanupa adubu khomlang marik ama phauba ilamdana taibangpan asi thadoktuna chatkre mayoknabi amaibi aduna pokpada ngariba angang adu pamladuna mabokki mafamda sinaraduna yamna nungaitana hairamme tharak nasunupa phajaba achouba ama phangjare adubune namong nupisidi aina kanba ngamdre tharak amaibiduna pirakliba masu adu lauraga mamong nupibu yenglaga kappe inemgi ibema inembu nangi na puroibana langphaidagi halaklaga kari haina tammu haibano nasanupa asina taibang mirol taraklaga imadi haina hanglaklaga na inembu kari paukhum pigadage apikpa masu adu mathada setna konjai mamong nupigi makokta nanduna kaplamme oiriba matau aduda imungi mi kanasu lejidaba phibam aduda mayok nabi amaibi adusu yum adu thadoktuna pak hek chatpa ngamde hariba tanja aduda nong marak aduda khangpoksang adugi mamang thong adu kanagumba miyoi amana sapu amaga loinena yamna pakhatna thilaklamme ine tharak ine thongse amukta hango tharak masudo pamna mamang thong tamna laklaga thongdo hangi amamba marak aduda lakliba misak adudi masak thoina khangba ngamde tharak kapli hangi ibungo kana oirabano kari tawba yawre nupadu pakhatna khumme ine ai ta selunga singda thabak suminajabani ngasi sing kakpada sing ninkhairaktuna aikhoi sinmi mari manga namsinduna phibam thina sokle makhoi ahom amadi thina soklabasu thawai phawbadi kanba ngamle adubu ine nupa adu tamliba pawadu loiphatringai mamai nonthakiramme tharak pakhatna hangi ibunga kari tawre hayo ineda sengna hayo nang ta selongsu asokpa singdugi marakta yawre haiba natra nang ta selong karisu tawte haiba natro nupadu tharaki mataw aduda yamna nungaitana hairamme ine ta selongdo kanba ngamdre tharak khanghaude makokta braja singjangna tharakpa gomme apikpa masu adu pamna laimai aduda git phamtharamme o khongna khonjal thokna kappe akanba nongju aduna tharaki mitkapu namthaba ngamkhidre
khak launa suramba nong adusu ngaihakki matungdadi tapthakre tharakki tengthakolna khul adu pumnin ninkhre mitkup asidagi pokpada ngairiba mapa mama anigi minungsi marik amata phangraba angang asi oihauredo mama mapa leitraba masa haibado khunja sing adusu tharakki kapagi khonjel taraduna yum aduda sangsilaktuna mayam pumnamak tanaduna selunggi haksang lauruduna matai manau animak punna aroiba mathau mangam pangthokpiramme khunja kharana ngangnaramme angang asi pokpa numitta mama mapa animak thawai thakre angang se mahi mayai kanba o mangolgi angang ama soidana oigani sibon ngangnaba pumnamak tarabasu tharak masubu mathada setna konduna masugidamak mahakna ngamliba phawadi hingliba makhaidi honakhigani haina khalamme sahi khara haukre angang nupa masa adusu sahi marirom hairakle mabokna masu nupa adubu nungsina ningthem haina kaujaramme thoina khanjiludabasu matam asidagi haurakle ningthemgi aronba matik mayai singasi saphonglakpa nongma ningthemna makhoigi khuladugi lampak masa aduda angang kharaga sanaduna leiringai yamna phajaraba kurak ama ningthemgi manak tamna pairaklamme ningthem kurak adugi phajabadu ubada kurak adubu phananaba koitan tanai ngaihakki matungda kurak adu lampak adugi masida sajik saduna leiramba hameng amagi manatonda hek tonglamme ningthem kurak aduna hameng adugi manatonda tonglibadu ubada noklingladuna khonjel thokna khangnok hek nokthoklui ningthemna noklakpa adu ubada sanaduna leiramba angangsing adusu ningthemgi manakta changsilaktuna noklamme mathangi ayukni khul aduda leiba yotsuba nupa adu ahing tumkhibadagi mangaknaduna haugalaktre sire haiduna wa launaramme kanagumba singnaba kharana ngarang ningthemna nokhibadu ningsinglaga maduna maram oiragani haina khannai adubu kanasu chillai kangthoknate masigi matung tha amarom haukhre ngasisu mamangi matawgum ningthemna noklobadagi sadanba miyoi amamok sire masigi matung lam koina chatuna mafam aduda leiramliba angang masasing khomjinduna wari liba nupa ama ningthemgi khul adudasu yoraklamme khuldugi lampak aduda khuldugi lampak aduda khuldugi angangsing khomjinduna wari nungai pa kaya leiramme maya marak aduda ningthemsu yauramme nupa aduna yamna nokningba wari ama lirakpa aduda angang mayam adu wa nokle ningthemsu karisu khangdana wari aduda thawai tana tajaraduna NOKPA yauramme mayamna nokliba adudagi mahaki khonjelna hauna tai numit adugi numidang adu umangda sa tanba satkiba khul adudagi nupa ama umang manungda kaina saduna sire haiduna amuk wa launaramme asumna asum hokibana ningthem sahi taret hairakle matam asidadi khunja ayambana ningthemgi aronba asi khangnarakle masigi matung nongmani ningthemna makhoigi khangpoksang adugi yana khata hauriba pambi aduda kaduna hainau amunba heklingai ni hainau pambi mathak aduda mahakna hekliba hainau sing adu makhutna asum pairaga u kaba yadabana mahakna hekliba hainau sing adu makhada amamam asum thadaramme hariba tanja aduda mapasana hameng masa amakhak sangsilaklamme ningthemna thadarakpa hainau aduna hameng adugi makokta pop launa thomi hainau aduna tarakpagi saina aduda hameng adu ngauduna selle tawriba matau adu ubada ningthem hainau pambi mathak adudagi mabuk paiduna noklamme hariba numit asidasu khuldugi nupi ama ikhang hek khanghaudana siramme asigumba ningthemgi akiba phanglaba matawsing asida khuldugi angang kana amatana mahakpu tinaba sanaminaba tawbiramde yamna ki hangoina thaiduna satpagum tawnaramme mama mapasing asu mahakke tinaba sanahanba pamlamde wakhal mapung phatiba ningthemna adumna mahakki masung mamanaba singna mahakpu miraiba tinaningdaba matau kaya utpa aduda yamna nungaijaramde khul adugi pukri achauba adudagi ising sokpa chatpa matamdasu
ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯁꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯧꯕꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯕꯣꯛ ꯊꯥꯔꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤꯗ ꯈꯗꯥꯡꯅ ꯃꯈꯨꯗ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯦ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯣꯛ!" ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯎꯅꯦ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ?" ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ, ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯣꯛ?" ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯜꯂꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯨꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ, ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯗꯅꯕ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ナꯊꯩꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯣꯛ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" ꯊꯥꯔꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ, ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ, ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎꯗꯨꯅ, ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯏꯁꯨꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯙꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯙꯪ ꯙꯪ ꯌꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯙꯣꯟ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯔꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ, "ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ
Zagoi isei makhal makha kayagi masana kayasu pangthuklani do nahaksu saruk yagadabani ko Ningthem mabokta yenglaga makhoina aibu saruk yahaningadrane ibok aina kumhai ado miyam marakta yaururaga nukluraga na kamdawni miyamna aingonda amuk phattana khanbi ubirabadi makhoigi khul asidadi sahi hobagi kumhai asina sahi amagi manungda khwaidagi nungaiba khwaidagi chawba khunja singna pamnaba kumhai ama oiramme mathangi ayukni khuldugi lampak adu khuldugi naha pakhangsing tholaktuna sil langduna lampak adubu leiteng kaya semduna ningthina semlamme angang masa apikpadagi hauraga ahal oiraba saisu suduna satlaba ahal phauba phirol phajaba set chaduna ke nauna masa nana khul adugi lampakta thoknaraklamme jagoi isai tawbana tawba phagi jugai tawbana tawba masi khudingi lampak adugi masi oina hauriba layoiraba asauba hainau pambi amagi marumda leplaga ningthem khunja sing aduna sahi anouba haubagi pangthokliba nungairaba kumhai adu lona yengjaramme mahakna adumna leiringai mabok adu saisu ama suraga tapna masugi manakta changsilai masugi khudang tap pairamme lampak aduda tawriba kumhai sing adu yenglingai mabok lakpa uhodabana ningthem kanagumba amana mahaki khudang pairakpa aduda ngakna yengi tharak masunupada thajaba mityengna yenglaga hairamme suthoiba karigino nahakna maya marak asidagi lapna hainau pambi asigi marumdagi yengliba bo law ibokka punna sanglaga kumhaise yenglusi law mabokna hariba wa adu phana kanna yajaramde adubu mabokna namduna masunupa adubu maya marak aduda pusilaklamme aduk harauna lainaramba miyam sing adu ningthemna maya marak aduda sanglakpa ubada makhoi kharadi magi masa sing adu manakta singsinduna phajinne makhoi masen murum onsinaduna wari sakhi awanba saktam amakhak lakhi nupi kharana makhoi masel onsinaduna hainai magi ningthem haibase kari toba thoraklibano ne amana amuk hairamme amuk noglaklabadi kamdawni aidi yamna kijaibo ningthem sanari bawari singadu loinamak taramme adubu tuminna maboki matung adumak inaramme tapna asumlakpana miyoi khara punsinaduna phagi jugai taunariba mafam aduda sanglaktuna phagi gi kumhai adu amuk yenglamme phagi tawbasing aduna tawriba phagi aduda mafam aduda leiriba miyam adu wa noklamme ningthemsu tawribasing adu ubada nokningbana loire adubu mahak noktanaba makhutna masin menduna yamna kanna honajai adubu ngamdaduna mahak phak hek nokthuk mayamna nokliba khonjel adudagi mahak mathantana nokpagi khonjel aduna hauba ninba helamme adumna ningthemna noklakpa aduda mafam aduda tilamba khonja sing adu tawromliba sing adu loinamak leptuna tumin ningthemda onsinaraktuna yengnaraklamme makhoigi wakhalda akiba su poknaramme aduk harau nungaina kumhai adu saruk yaramba khunja sing adu magi mapot masai khomjin tasinaduna mayomda loina hanakhre mitkup aduta aduk wana ngaijarakpa aduk nungaiba kumhai adu loisinkhre numit aduki ahing adu khunja amata nena tana tumba ngamnaramde hayeng nongalaga kanagi imungda kanagi sumangda kapna launabagi misi minagi khonjel tarakadabano khanbada mathangi ayukni kulakpagi masanupa ahal adu amuk sire tumkhibadagi hagolaktre haiduna khunja sing adu kulakpagi mayumda satnaramme anaba karisu laikhide asima nungaite hainasu hairamde itektekna masa ifa phana tumthakhibani ngarangi sahi haubagi kumhai adusu mahakna makok singduna khul adugi naha singa hau hona jarambani khul adugi amaiba kauduna yenghanba matamdasu anaba amata laite haina hairakhi khunja sing adu jibon ngarang ningthemna nokhiba adugi maramda hainaraklamme amaiba adunasu pumnamak asi pap chelaba ningthemna maram oiraga thokhanbani haina hairaklamme maram aduna wafam aduna amadagi ama
mathang asum yongnarakpadagi masu mabengi nakong yaurakle kulakpagi masanupa ahal na siriba asi ningthiamna noklubagi ni haiduna wafam adu tabada tharak pakhatna masubu makhoigi khangpoksang adugi manungda pusillamme yumdugi thongdu lonchinduna khunja singna masu adubu phaba laklagani pakhatchaduna masubu konduna kapcharamme tanja aduda khulgi don adu yaiduna khunja pumnamak khulgi lampak aduda thoraktuna mifam ama phamnabagi damak pau selaklamme khunja pumnamak lampak aduda tillare yaudriba haibabu tharaki masumabel khaktamak ngaire khul adugi khulakpadagi hauraga akhang ahei machin chatpa pumnamak suuna tille yamlaba khunja singgi mayokta lepa ngamloidabana masumaben adusu lampak aduda thoraklamme masumaben lakpa ubada lairamba miyam sing masida thaijinakhi sokna samnaba yadraba laina paklaba miyoi amagum masanupa ani kainabagi maisakna hauraba khulakpa aduna ningthembu hek ubaga saungna hairamme he o mangolgi masak oiraba pap senba nahakna maram oiraga khunja kayagi thawai mangle nahak khul asida leiba sukya yaroi khulakpagi wafam aduda khunja sing adusu amato oiba khunjelda ningthembu khul adudagi tanthoknaba launaraklamme khulakpa aikhogi khul asibu kanbiyu khunja singgi thawai kanbiyu ningthem hariba nupa asi khul asidagi lapna tanthokpikhro mahakna khul asida asum leirabadi khul asibagi khun olagani mangphamna pik thalagani asumna launaraklamme pambai leitraba masumaben adu karisu haijaba ngamdana kappanatana upai leitre hariba tanja aduda lampak adugi masida hauriba layoiraba asauba hainau pambi adugi marumdagi yamna ahal oiraba mapokna pungau ngauraba angauba phizol ngakta setpa ahal nupa ama saisu suduna makhwang ikon kona thoraklamme aduga miya marak aduda changlai ngasai makhai khunja sing aduna hainariba sing adu taduna leirambani ahal adu thorakpa ubada khunja sing adu ingak ngaknei ahal asi khul asina hek haudorakpadagi hinglaklaba sahi yamlaba laipok haigadra sahi kuina sangna mareng mamanaba pumnamak taibang pan thadoktuna nonga khraba phawbadasu khul asigi khwaigi ahal makok oiduna kuina sangna leirakhibani adubu sahi kayagi mamangda ikhang khanghaudana mangkhre thiba phangkhidre khunja singna lining basalam lagani sahi yamlabanina mafam aduda adumak siram lagani haina khanarubani mahakna pariba sasu aduna phawba khunja sing adudagi hallibani ahal adu thorakpa ubada mayam adu ngakpaga loinena makok nonduna ikai khumnaba ulamme ahal adu kulakpa adugi manakta sangsillaktuna hairamme asuk sangba sahi kullomsi nahakna kulakpa oina kul asigi mapi mapa ama oina kul asibu ngak senba ngamdaba masi nahaki asoibani ahal dugi wafam aduda kulakpa adu ngakna nolokpa khonphamda hangatcharaklamme aigi kari asoiba leirabage aina aigi khunja singidamak makhoibu kannabagidamak ngasi aina pap jelaba nupa masa asibu khun asidagi lapna tanthoknaba silibani ahal ibungona haibiriba asibu karino aduga amaromda sahi kayagi mamangda aigi hek poksaba isanupa atomba ningthiamna maram oiduna leikhidre matam adu phawba mahakpu aina aigi khunja amani khanduna ngakpiduna lakhibani ngasidi khunja kayagi thawai kayano mahakna lauriba ngasina aigi isanupa ahalsu amuk leikhidre mahakna makhatana khul asida asum leirabadi khunja kayagi thawaino mahakna amuk laurakadoriba khulse mangphamna thalagani khulakpa adugi wafam aduda ahal aduna makha taraklamme pumnamak magi laibakta tamlamlaba punsi telu haiduna iduna leikraba ngaktani nupa masa asigi aronba matik mayai nakhoina khangde mahak masana phawba khangde mahakti khul asida asi ana thorakadaba adu hana khangba uba ngamba adu khaktani mahakna maram oraga khunja sing adu siba natte wafam aduda khunja sing adu ngaknaramme pambai lejidraba masu mabel anidusu
angakpa phaurammi. Ngasai makai nungsuk nungjanana leiramba adu ahal aduna khanghaudana thoraklaga makoibu kanbiba manba wahai kaya hairaba aduda mathamoida kharata oiragasu chauthokpa phaujai. Ahal adu ningthiamda onsilaktuna hairammi. Isu ibungo hayu sengna hayu khunja mayam asigi singnaba nangonda yengliba mityengse koknanaba nahakna nokliba aduki mamangda nahaki mitta kari ui hayu. Ningthem ahalduna hairakliba adu masana khangjaba ngamde. Ahalduda ngakna yengduna khummi. Ipu nasudi karisu ujade. Ahalduna ningthemgi lengjumda pop pop tharaga makha taraklammi. Nupa masa namit usinduna ningsingu. Ngarang nahakna kumhai maphamda nokriba adugi mamangda nangi mitta kari uki. Ahalduna hairakpagi matungina ningthem mamit kanna usinduna ningsingnaba hotnai. Matamasida tapna tapna mami sami karigumba saktam ama urakhi. Kumhai yengliba miyam marak aduda kulakpagi masanupa ahalgi akoibada phingau setpa thawai mayam amana ikoi koina senaduna lairiba adu. Ningthem mamit khangpang pangthora aduga mamitta uriba pumnamak sithadana ahal nupa aduda tamlamme. Ningthemgi wafamsing asi taraba matungda ahal aduna khunjasing adubu wakhal tananaba haidamme. Khullasida ningthemna noklaba matungda siriba khunja pumnamak asumna thawai kayana senaduna lairaba soidanamak siragadaba miyoi ngaktani. Adubu taibang mapuna pithorakpa matik mayai magun amana pumnamak ado sidringaida ningthengi maphamda hanana khanghanbani. Asigumlaba tanglaba matik mayai ase kananasu khangdaba amadi ningthem masana phauba khangdabana pumnamakna mahakpu lana ubibani. Masida nupa masa asigi maral amadi mahakna maram oiraga sibani haina khunjasingna khanariba ado aranba wafamni. Asumna wakhal tarba khunjasing aduna makoina ningthemgi maphamda lana laukiba tathi tawaina hainadana tawkiba pumnamak adugi yamna nungaitaba phawraklammi. Kulakpa adusu yamna nungaitana mahakna masu maben adubu phattana lauruba asigidamak khunjasingi mahut sinduna lale haina haijarammi. Pambai lejiraba masu maben anigisu taibang sembiba mapu mahakna mitam oina lakpiduna sahi kaya kokthakta thangatuna laklaba awaba adu kokpirammi. Hariba numit asidagidi ningthemsu khul adugi masung mamanaba kayaga loinana totna tinaduna sahi anauba hauba numitki kumhai adu saruk yaduna jagoi isei saduna saruk yaba phangjarammi. Asumna masu mabel anisu khul adugi khunja ama oina hana khunja singna yenglamba miyeng pumnamak ahal adugi matengna koksaduna nunga yaifana pankhirammi. Wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo aduga channel asida nongna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo. Laibak amadani laibak adugi aroiba thangnaba laibak ka tainaba khulni. Khul adugi laimaido angangba leingoi ngakta oi. Yumsasing adusu laibakna thaana phaklang oiduna mamang thong ama maning thong ama thongnau ani. Aduga yumthakna I amasung saruna kuppi yumsasing amaga amaga iman manai. Thoina ina kaira khunba nunga yai phaba imung kaya yaude. Khul adugi matai oina atopa laibak amaga tainaba asauba turel amasu sele. Khul adugi phisu phijam sakhumgi sana thaknanaba hingbada sangdaba yadraba ising maising pumnamak turel asidagi sizinnarammi. Tasengna hairabada turel asi khunja singidi thawaini haibada haimanba thokloi. Khunja mayam marak adudagi khara safaba hairagadi kizogi imungni. Laibakna saba ina kupayum oijarabasu phaklang wai ningthina teiduna sahi khuding nongju tha khuding I sinduna amadi phawai thanna haptuna thoidok hendokpamak natragasu saba thakpa watana setning saning basaduna wata padana leijaba imungni. Amaromda kizogi yamna nungajadaba ama haiba taragadi mahak masanupi ngakta ahum poklammi. Hayeng mahakna taibangpan asi thadok tuna satkhraga mage khongul mulhauragani
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯨꯝꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯄꯪꯖꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯍꯧꯅꯅꯕ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯅꯅꯕ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 10 ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯝꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ 4 ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯪꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨꯅꯤ, ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯨꯝ ꯇꯉꯧ ꯇꯉꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯚꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕ, ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯤꯖꯣꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯚꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ
masek mangal amaga loinana adumak lairammi aduga ibhana haksang ngamlaktraba nungairaktraba matamdadi magi masam adugi masek mangal pumnamak hanjin khirammi ibhana imung asida hek khongdarakpa numit adudagidi kizogi imung lairembi aduna hairambagi matung inna tapna tapna nungai yaifaba khullekai aduda mina masak khangnaba ikai khumnaba machin chatpa imung ama haibadu oiraklammi kizo masanupi mari adu pungkak saurakle lairembi aduna hairambagi matung inna mama mapa anina makhoigi manaw nupi atombi asidana hena luna nungsina tawbagum tawba mataw kaya asida wakhal mapung phadribi mase ahum adudi mathamoida warauba ibhabu nungsidaba tanja phanglabadi phuge seige ngange khanbata natana punsi chupagi manghan kinabagi wakhal kaya masu khalaklamme ibha mama mapa anina imungi thabak pakhol amata sijinaramde magi haibabu mahakna saningba pijaba phajaba phirol setpa konungi rajkumari amagum thamlamme aduga mase ahum dubuna imungi thabak inkhang phisu phijam sakthong phoksu pumnamak nupi amana haifam thokpa tawpham thokpa khudingmak haihallamme sahi khara haukhre kizogi masanupi ahumak leisabi mapung phare Ivagi phajaba masak matawgi maramda khul lekai aduda madudagi hendoraktuna laibak aduma sinba thungna Ivagi maramda kizogi imungi maramda khangdaba kanamata yauramde makhoigi lam adudagi hendoktuna atop atoppa lamsingda yaukhiduna lam kayagi ningthoksing ningthau masa kayana athel pot sana lupa mamal tanglaba phirol sana thaknaba kaya puraktuna Ibhabu lohongnabagidamag haijaba laknarammi asumna kizo masanupi atonbi asigi haktakta mahaki maming makhoigi leibak khaktanatana lam sinba thongna khangnarakpa asida matam kuinagi mamangta magi thamoida nungsuk nungjana duna leiramba masanupa ama yaurabadi magi khongul mulhauragani magi maming kanana su khanghauraroi haina pakhatcharamba pumnamak kokhre amaromda ibhagi magunna asum hengalakliba makai mama mapa anina masanupi ahum adubu miraiba asum hengalaklamme maramasina mase ahumna ibhabu nongmagi tathiba helaknaba masak ama oiramme mama mapada makhoina nungaitaba adugi maramda wakatluba matamdasu mapa ibungo kizona asumna hairamme Sasa nakhoiga mahakka kaidonungda managanune mahakki mapalnani ngasi aikhoina awat apa amata leitana laibak amagi ningthau amagi punsidagi tadana nunga yai phana leiribase nakhoi nanawnupi asiga manage khanganuko mapagi pakhumda penjadraba mase ahum atudi matau karamna makhoigi manawnupi atonbi asibu manghansige haiduna wa khanaramme masigi matung nongma mama mapa animak makhoigi mari mata amagi imungi masa luhongbagi thauram ama yauba chatkringai mase ahal aduna ibhada hairamme inauton ngasidi imaga pabaga leitringai tureldagi nga pharusi aikhoi isil naw mari mak mase ahum subiduna makha taraklamme aikhoi turel asida leiba ngadi yamna sawido inauton nangdi nongmata turel kumduna ising sokpasu pabana chalhandrabanina khunjasingna nga phanabado uram khiroido matam pumnamakta mabu yengsinduna leiba nungsiba wahai amata haibidaba mase ahum leirabasu mase singi minungsi phangjadraba ibha ngasi ikhang khanghodana mase singna asumna nungsina hairakba aduda yamna harauramme karisu phattaba ahenba wakhal khaluba tawdana mase singa punna satminnanaba loinabagi tanja ama phangjare haina khanduna ibhasu harauna yaramme asumna masin manaw makhoi mari adu khul adugi asauba turel adu tamna lakle turel adugi torban yorakpagadi hi amada makhoi masil manaw mari kakhatlamme hi honduna thauba haurakle ibha adumna mapan thorakpa ahanba oibana yamna harauramme
mahakna harauba aduda nahan makhaidagi magi masam adu ngasina hena masek mangal thoklamme iva hi adu tongna makhutna turel dugi ising adu lamduna sanai hi adu asum holakpa matamda torbandagi phana sangna laklamme kunja kanamata nga phaba uramde nga pharusi haiduna laklaga nga di phadaduna adumna asum lakpa aduda mase singda ibhana hange ise sing aikhoibu nga phaba laklibani haibadaine aduga karigino asuk lapna lakla phau nga phadibadi inama lang ama yorakpasu ude matau karamna phagadoribano manaw nupi atonbigi wafam aduda hi holamba mase singadu chap lepnaga manaw nupi da mamit khana yengi mase yaima aduna hairame aikhoi nga phaba lakpanate nangbu aikhoina oidaba hajinduna puthorakpani nangna maram oiraga ima ipana aikhoibu tathire masa oina ubidre mase ahum subiduna amuk makha tarakhe nangna hek poklakpa numit adudagini aikhoina ima ipagi minungsi phangdibase nang leitrabadi ima ipana aikhoibu hanagum soidana nungsirakani aduna nahak ngasidi turel asida inthaduna manghallamba tare iba mase ahumgi matau aduda mahakna harauzaramba pumnamak akibagi matau oikre masek mangal nairamba mahaki masam adusu tapna mangal sing adu mangkre mase ahum adu phamlambadagi hawgalaktuna makhoi ahum sangduna manaw nupi atonbi adubu hi adudagi inthanaba hotnaramme iba pakhatna mabu kanbinaba mase sing aduda hairamme nate ise sing aibu adumna tawbinu ai ise singbu yamna nungsijai ima ipabu su yamna nungsi ai nakhoiga lapna bangamloi aibu adumna tawbigano phana adumna haijarabasu mase ahum aduna manaw nupi atonbi adubu turelgi irol nung aduda langthabiramme ibha masa kanjanaba yamna kanna ising irol nung aduda hotnajai adubu ngasi khak turel aduda kumlakpa oibana matau karamna mahak iroigani haibasu khanglamde tapna ising manung aduda iraknaduna mahak lupthakre manaw nupi atonbidu isingda thadaramlaba matung mase ahum adu mayomda halaktuna kapsinnaduna lairamme mama mapa ani halaklabada semjin sajinba oidaba kaya tamsillamme makhoi mari turelda nga phaba chatpada achauba nga ama thoraktuna makhoigi manaw nupi atonbi adu nga achaubaduna punna yotkre makhoina kananaba phana hotnarabasu nga aduna changman khibana kanba ngamhodre haina tamsillamme aduga makhoi kapsinnai mama mapa ani adusu tariba pau aduda thamoi sokna kappi somdana kamdauri eva ising irolnung aduda tapna asum luptharakpana turel adugi larembi aduga thengnaramme thokliba thawdok pumnamak khanglaba larembi aduna ibhabu mina kaya sangnadaba turel adugi manung khara sangsinba mafam amada nungna saba awangba yum amagi manungda mahaki leifam ningthina semduna thambiramme ibha maga hek pokminaba mase singna adumna hek mahaki mafamda tawramba aduda yamna penjaramde asumna matam khara haukhre mama mapa khul laikai gi miyoi pumnamaknasu ibha sikre haiduna magi aroiba mathau mangam pumnamak pangthokpa loisinkhre somdana ibha yumgi nungjau adugi manungda thongnaw achauba ama paliba adugi manakta phamlaga magi haukraba thodoksinga adu ningsingduna mamittagi mapi tana kaplamme masindasu mama ibemana angang oiringai mabu tumba themba mathamda numit khudinggi sakpi khiba nausum isai adu saklamme ibana sakliba isai adu ngasai makhai asikpa mafam thiduna pothariba thangnaba leibakki rajkumar adusu taramme rajkumar adu tarakliba aduk nungsiraba khonjel adugi khongul lirakpa matamda turel adugi mapalda nunggi yumjau adugi thongnaw mayada phamduna isai sakliba nupi adu mahakna uramme ibhadi nupa adu kanano khangde adubu ibhagi phajaba amadi magi matik magungi maramda khangdaba leibak amata leitabana rajkumar aduna
Ibhabu hek uba matamda masak adum khanglamme. Leibak khudingda sire haiduna pau sandokraba nupi aduna turel dugi torban aduda mi kanasu sangnadaba mafam amada lairamba aduda Rajkumar aduna ngakna hanglamme. Nahak leibak asigi miyamna sonariba iba haibidu natra. Nahak pumipum khudingmakna turel asida leiba asauba nga amana yosinduna hatkre hairaga nahakna mafam asida matau karamna leiramliba. Iva matam kuina haidokpham tamthokpham khangdana lairaklaba mahakki nungaitaba pumnamak Rajkumar adugi mafamda tamlamme. Yamna ngakliba amana Rajkumar asi pokpadagi haungna makhut nama soinaiduna poknaklabani. Akhang ahi kaya tanaduna layang halabasu phaba ngamdraba makhut nama soinaiba aduna maram oiraga Rajkumar asi asukki matik masa solamme. Adubu ibhaga mitkup kharadang adumna leiminaba aduda Rajkumar adugi makhuttu karisut tawdaba miyoi amagum pharaklamme. Solamba masa adu chapchaba Rajkumar amagi wang chawba sabanda hanjillaklamme. Oiriba mataw aduda harauraba Rajkumar aduna ibhabu mahakka punsi chuppa yumbal lambida changminaduna mahakki loinabi oinanaba makhoigi konungda chatnanaba hairamme. Asumna ibha amadi Rajkumar anidu Rajkumar adugi leibakta laktuna thokkiba oikhiba thodok pumnamakki maramda Rajkumar adugi mama mapa ningthau amadi maharani anigi mafamda tamlamme. Punsi chuppa soinairagani wakhal wajaruba makhoigi naitom poksaba masanupana miyoi mitau sumna halakpa aduda harauna ibhabu mamong nupi oinanaba kijogi mafamda haijarunabagidhamak ningthau maharani Rajkumar amadi ibha makhoi mari manai masal kayaga loinena kijogi mayum tamna laklamme. Matam kharagi mamangda sikre haiduna mathau mangam pangthokpa loikraba ibhana ngasi itha thajadana asumna halakpa aduda khul laikai adugi miyam pumnamak yamna ngaklamme. Mama mapa anisu ngakpa amadi haraubana mamittagi mapi tana kaplaga masanupi atonbi adubu nungsina kolamme. Mangkrasanu haiduna hundoklamlaba makhoigi manaw nupi atonbi aduna asumna amuk halakpa asida amukka hena afaba pulsi puduna lakpa asida mase ahum adudi hena kalak yengthiba phawramme. Asumna thangnaba leibakki ningthau maharani amadi kijona masasing adu luhongnanaba wa lepnaramme. Mase ahum adusu mataw karamna manaw nupi atonbi asibu amuk hanna manghangani haina khanavada makhoigi wakhalda turelgi irolungda thadaramnaba phawba hingduna lakliba asi mahakki masek mangal amaga loinariba masam asigi matengnani haina khanaramme. Sam adu kakhatlabadi manaw nupi asigi matik mayai pumnamak mangkhragani haina khanare. Maramasina manaw nupi atonbi aduna tumlingegi tanja yenglaga magi masam adu kakhatlasi haina aronba lalong sinaramme. Asumna luhongba hayengni haiba numit adugi hairiba numidang aduda ibhana magi kada wakhal yamna nungaina tumlingai mase ahum adu lona sangsilaklamme. Mase ahal aduna phamungda nungaina tumlibi manaw nupi atonbi adugi masam adu tubat kakhatlamme. Asumna tawraklaba aduda tumduna leiramba ibha mitkap khangthok thoraklamme. Masada saina ama phawbagum khonjel thokna lauduna kappi. Mitkup kharagi matungda manaw nupi atonbi adugi masam adu lin ngakta olaklamme. Oirakliba mataw aduda mase yaimaga atombi adugadi kiba henman khibana ibhana tumliba kangkha makha aduda sangduna lotkre. Ibhaga misana duna leiramba mase ahal adudi khanghaudana mitkup aduda nungna saba mitam ama onkiramme. Oirakliba mataw asida kangkha makhada lotliba mase anidudi kiba henman khibana hingsabi leire haiduna kanna lauramme. Ibha mase anina adumna laurakpa aduda kaplaga ka adudagi kanna senthokki. Turel adugi lairembina mahakkidamak laifam oina pibikhiba turel mapalgi nunggi yumjau aduda laklamme. Lotuna thamoi sokna kaplamme. Mathangi ayuktadi
ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯖꯣꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯚꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯌꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯚꯥꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯚꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯦ ꯑꯍꯜꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯚꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯚꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯚꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯏꯚꯥꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯎꯔꯒ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯦꯝ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯈꯪꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯇꯝꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯚꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫